Yun oh. After 3 hours na trail, yan, may libre saging pa oh. Pwede pa itong saging. Yun oh. Naiwan ng mga nag-ano oh. Nag-camping. Yun oh, yun. To, huwag ka muna to magbasa to. Yun oh. Wow. Another nature. Nature. Yan o. Sulong-sulo ang kabundukan. Crystal clear. Yun o. Oh. Wow. Kaya siguro to dito ng ano. Yan. All right. Saan ba ang ano, Master? Yung takbo ng araw? Master. All right. Green Lagoon. You know, Kuya Heng. Yan. Ay, naka-stock. Ano ba yung naka-stocking? Ay! Naka-stocking ka man.